Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. So inilah yang saya katakan sahabat semua. Ya, bila mana dan semakin Perdana Menteri kita dihina, difitnah oleh pihak pembangkang, ya terutamanya ahli eksperimen walau daripada PAS dan Bersatu Perikatan Nasional, makin itu jugalah sahabat semua Perdana Menteri kita ya penghormatannya. Lepas tu makin dihormati dan sebagainya oleh pemimpin-pemimpin dunia Islam di luar sana. Tapi malangnya sahabat semua, pemimpin-pemimpin Islam dalam sebuah parti yang digelar sebagai parti Islam ini ya tidak habis-habis menunggang, tidak habis-habis memberikan panggilan jelik ya kepada Perdana Menteri kita. Antaranya seperti Ketua Pemuda PAS yang menyatakan ya banduan lah, peliwat lah dan macam-macam lagi lah gelaran yang diberi. Tapi sahabat semua inilah ya, makin mereka benci, makin mereka fitnah, makin itulah Perdana Menteri kita dihormati, disegani oleh pemimpin-pemimpin dunia Islam di luar sana. Jadi sahabat semua, saya ingin membawakan Anda ucapan terkini ya daripada Perdana Menteri kita dalam memberikan syarahan umum di University Al-Azhar Kahira, Mesir. Ini satu lagi penghormatan buat Perdana Menteri kita. It is a rare honor to be given this opportunity. I'm not sure that I should speak in Bahasa or in English. I've been told to speak in English. I will do this. With the kind permission of Sheikh, I'll speak in Bahasa, but I'll give the text in English. Right? Okay? Mutarjim, the mushkila, mutarjim not able to translate into Arabic. Can we have a volunteer to take over so that we can? Boleh. No, because majority of the students prefer me to speak in Bahasa. Are you sure? Or should I continue in English? Yes. Boleh Bahasa ke English? Right. Can we? Mungkin terjemah باللغة ملايك باللغة العربية ملايك عربي ممكن؟ كويس شكرا. Alright. Saya baru diberi sambutan oleh Imam Akbar Syekhul Azhar Imam Taib dan menyimpulkan beberapa hal yang sangat penting. Pertama, Azhar Syarif setuju untuk mewujudkan Ma'had Lugha Arabiyah di USIP dan dilakukan semesta akan datang. Yang kedua, dalam perbincangan saya dengan Syekhul Akbar, Imam Akbar, Syekhul Azhar, ialah mewujudkan Ma'had Hukama untuk dunia dan untuk Asia Tenggara berpusat di Kuala Lumpur. Yang ketiga, untuk menambah bantuan dan beasiswa kepada anak-anak Malaysia dalam bidang ilmuwan Islam, bidang perubatan, kejuruteraan. Jadi pihak kerajaan dan rakyat Malaysia, saya ucapkan jazakallah khairan katsiran kepada Syekhul Azhar Dr. Ahmad Muhammad Ahmad Tayyib. Dan terima kasih atas kesempatan dan undangan beliau pada hari ini dalam pertemuan sebentar tadi, dan juga kepada
Saya terlambat sedikit kerana dia beri makan yang enak, termasuk Umar Ali. Dan dalam perbincangan dengan Rais Abdul Fattah Sisi ditekankan tentang peningkatan strategi hubungan Malaysia dan Mesir ke tahap yang lebih tinggi. Mewujud betul? Belum. Yes. Oh yes. Belum. You have the betul? Mewujud. Baik. Jadi dan kita akan bekerjasama. Kita telah mulakan kerjasama terlibatan Petronas di Mesir menyalurkan gas ke Mesir. Kita adakan proton dan pengeluaran proton sebelum akhir tahun ini. Saya diundang ke sini untuk hari ini, esok dan lusa. Tetapi esok kita adakan perhimpunan atau musyawarah tergempa, muktamar tergempa negara Islam dan Arab di Riyadh. Jadi saya dan Presiden Mesir Abdul Fattah Sisi akan ke Riyadh bincang perkembangan terakhir Palestin dan Gaza. Dan saya terima kasih kepada Presiden Mesir dan Kerajaan Mesir kerana bantuan mereka yang luar biasa untuk memudahkan Malaysia menhantar bantuan kemanusiaan kepada rakyat yang tertindas dan dizalimi di Gaza, dan juga mengirim 2 pesawat tentera ke Rafah untuk mengambil pesakit-pesakit Palestin diletakkan di hospital tentera di Malaysia. Jadi saya mengatakan membicarakan soal Gaza. Tentunya kita faham kedudukan di negara Arab, bahawa kesulitan menyelesaikan masalah ini kerana keengganan rejim Israel untuk memberikan sebarang penyelesaian. Rejim Israel seolah mahu melenyapkan rakyat Palestin dari bumi Gaza dan melakukan apa yang disebut genocide. Belum ada dalam sejarah manusia begini, di mana satu negara boleh melanggar semua peraturan dan undang-undang, boleh membunuh anak-anak dan wanita, boleh melakukan kekejaman, merampas tanah, membunuh wanita dan anak-anak, menakluki sebagai penjajah, berterusan. Ini adalah kali pertama dalam sejarah moden di mana kebiadaban kemanusiaan berlaku keterlaluan tanpa kawal. Maka sebab itu Malaysia telah cuba menyampaikan pandangan kita kepada rakan-rakan kita negara Arab, negara Islam, negara yang membangun yang disebut sebagai Global South, Pakatan Negara Selatan, untuk mendesak supaya Israel disingkir sebagai anggota Pertubuhan Bangsa-Bangsa Besar. Baik, mau kita tentang kedudukan dan peranan pendidikan dan masa depan umat. Saya bersempat alhamdulillah kerana dapat bicara, penghormatan, menyampaikan pandangan depan ilmuwan, ramai profesor yang ada selain anak. Ini gedung ilmu yang punya sejarah 1000 tahun, yang telah memberikan sumbangan di atas sumbangan ilmu dan pendidikan dan pencerahan yang di antara yang paling berpengaruh di dunia Islam terakhir ini. Ini dia peranan Jamiah Al-Azhar Syarifah. Ini disebut program Islah Perubahan, yang kalau dalam tema kita di Malaysia kita selalu meminjam doa Allah Syuaib alaihissalam dan Al-Quran Karim, in uridu illa al-islah mastata'tu.
Tidak ada upaya kita melakukan perubahan, reform dari Renaissance. Dan dia berpaksi kepada pengaruh dan kekuatan yang Azhar dengan kelahiran tokoh-tokoh pembaharu seperti Syekh Rashid Rida, Muhammad Abdul, dan lain-lain. Pengaruh mereka itu bukan saja dia bilang mempertahankan akidah umat sebagai benteng terkuat dalam keadaan negara-negara Islam diserang bertubi-tubi oleh penjajahan. Dilemahkan kekuatan mereka, dihilang keyakinan mereka. Ini waktu penjajahan. Penjajahan itu bukan hanya mengambil alih tanah dan negara. Penjajahan itu maknanya menguasa apa yang disebut Syekh Muhammad Al-Ghazali, Mahgum, kibar ulama, yang pengajar utama, yang juga sempat saya kenali dengan baik dan menganugerahkan hadiah istimewa dari Universiti Islam Antarabangsa semasa saya jadi Presiden Universiti Islam dulu. Kata Muhammad Al-Ghazali, penjajahan dan imperialisme itu bukan saja penjajahan fisikal dan tanah, tetapi istimar ruhi wa fikri, pemikiran dan jiwa yang terjajah. Dan untuk melawan, menggugat kekuatan pengaruh Barat ini adalah dengan ilmu dan pendidikan. Dan ini juga peranan Al-Azhar yang kemudian membantu mendirikan pondok-pondok dan pesantren-pesantren. Sebab itu Muhammad Nasir, salah seorang pejuang Islam dan pemuka di Indonesia, menyebut bahwa pesantren di Indonesia, pondok di Malaysia, itu benteng pertahanan akidah, ilmu yang terkuat tatkala negara-negara Islam itu mendapat serangan dan asakan bertubi-tubi dari segi ketenteraan, dari segi pemikiran, dari segi roh dan jiwa. Ini dasar. Jadi saya harus memulakan dengan menyatakan bahwa kita umat Islam merasa bahagia dan syukur kepada Allah Subhanahu. Dan saya minta anak-anak meneruskan semangat ini. Apa arti ilmu? Kalau tidak dapat tanam roh perjuangan dan jiwa ini. Apa arti pembaharuan? Kalau tidak dari segi akidah, akhlak dan nilai. Al-Azhar daripada gedung ilmu yang bicarakan soal ilmu Islam meneroka beberapa cabang disiplin ilmu baru, termasuk pendidikan, kejuruteraan dan lain-lain. Dan sekarang dalam perbincangan saya dengan Syekh Al-Azhar, beliau merasakan terpanggil untuk mengajak Malaysia bersama supaya mengangkat peranan meneroka ilmu pikiran baru. Ibarat dalam sistem pendidikan itu menggapai yang di langit tetapi mengakar di bumi. Apa yang mengakar di bumi? Kekuatan akidah, kekuatan ilmu asas, kekuatan budaya, kekuatan sastra dan sejarah bumi kita. Itu mengakar di bumi. Apa yang menggapai di langit? Menggapai di langit itu meneroka, menerobos, mencipta ilmu dan pemikiran baru. Kalau dulunya perbuatan dan kejuruteraan, sekarang digital, AI, artificial intelligence, transisi tenaga yang menjadikan tonggak keilmuan yang harus dikuasai. Tapi ada kekuatan yang ada di Al-Azhar yang kita percaya harus meneruskan usaha pencerahan ini yang disebut sebagai, yang dikupas juga oleh Muhammad Iqbal dalam The Reconstruction of Religious Thought in Islam. Apa itu? Ya, ada bidang yang kita diterima sebagai taklid, tetapi dia menganjurkan juga tajdid dan islah. Kita diajak untuk berfikir, dan Azhar ini sebagai universiti yang senantiasa mengajak supaya kita menilai apa itu benar, kebenaran, apa itu ilmu, apa itu dasar ilmu, dan tidak hanya bergelut untuk menciplak dan kemudian
menerima tanpa berfikir. Dan itu juga moto Universiti Al-Azhar. Jadi saudara, anak-anak yang dikasih sekalian, ini yang disebut benteng ilmu pengetahuan. Dan saya masih ingat dalam satu kuliah utama Syekhul Azhar di Kuala Lumpur, beliau membawa semangat pupuk dari kekuatan mesej Al-Quran surah Asy-Syams tentang perubahan diri dan jiwa, pencerahan yang boleh mengangkat martabat insan itu sendiri. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mengingatkan kita tentang jiwa dengan peraturannya dan pencerahan, kebangkitan untuk mendapat mampu menetapkan apa yang hak, apa yang batil, dan menanglah bahagialah orang yang mencari kejernihan dan kejayaan. Memujikan dan rusak dan celaka bagi yang merusak dan memusnahkan. Waqad khaba man dassaha. Kita lihat umpamanya dalam peranan kita sudah atasi satu babak, menolak, menangkis kekuatan penjajahan. Mesir sendiri tidak terasing dari penjajahan. Sesama Islam, kemudian Perancis, Inggris, dan semasa dijajah oleh Inggris, di antara penjajah dan pemikir yang mau membentuk pemikiran rakyat Mesir adalah Lord Cromer. Seperti mana di kepulauan lain, Stamford Raffles. Di India, Pakistan, Bangladesh, Lord Macaulay. Apa persamaan di antara Macaulay dan Cromer dan Raffles di kepulauan lain? Macaulay di India, Pakistan, Bangladesh, India masa itu, dan Cromer di Mesir. Semuanya mau membentuk manusia baru yang beda warna kulitnya, tetapi akan terpukau dengan pengaruh dan sistem barat yang menghakis kekuatan dan keyakinan pada dirinya. Sebab itu almarhum Malik bin Nabi, pemikir Algeria, menyatakan, kalau kita mau gerak perubahan, dia mesti gerak dengan kefahaman, dengan creative thinking, dengan keupayaan berfikir, menilai, berilmu, bukan hanya menciplak dan menghafal, tetapi menilai. Dan kata Malik bin Nabi, mesti terpancar dari dhamir dan hati nurani yang bersih. The struggle, the inner struggle of conscience. Saya tak tahu terjemahan dia macam mana bahasa Arabnya. Gula. Inilah yang kita bangkitkan kemudian dalam isu maqasid syariah untuk para sarjana dan para ulama yang ada menarik perhatian saya. Saya pernah terlibat dalam Mahat Fiqh bersama Syekh Taha Jabir Al-Alawi. Kita bincang sekali tentang bagaimana masa depan kita dalam membina ilmu. Syekh Taha tak benar, dia kata kita kena tahu sejarah kita sendiri. Kita jangan terpisah dari akar umbi tadi. Kerana sekarang ini dunia nak mengejar, menggapai di langit, ilmu baru, teknologi baru, tetapi dia tertinggal landasan akar.
Maka Syekh Taha Jabil Al-Wani menulis kepada Syekh Muhammad Al-Ghazali tentang permasalahan ini. Syekh Muhammad Al-Ghazali kemudian menjawab panjang, menyatakan masalah ilmu yang meninggalkan landasan, apa yang disebut sebagai legacy, turas. Mana kita mau jadi cerdik pandai ilmuwan Islam, mendengar 1-2 tazkirah, belajar 1-2 kuliah, tidak rasa kita sudah menguasai ilmu. Padahal turas itu, legacy kita tinggalkan. Menghukum sewenang-wenang, menghina sewenang-wenang, menanam kebencian. Jadi yang disebut jahat atau tren yang melampau kerana kedangkalan ilmu. Menghafal, mengamal, mengamal. Sampai di mana pengalaman Khawarij. Mereka kuatkan hafal, mengamal, tapi kurang kefahaman keadaan semasa dan pencerahan dan pemikiran yang waras dan pertimbangan kemanusiaan. Maknanya tidak ada semangat yang disebut karamah insaniyah. Tidak ada kasih sayang. Yang ada hanya hukum dan menanam kebencian. Jadi ini yang menyebabkan Syekh Muhammad Al-Ghazali dan seangkatan beliau menyebut tentang keperluan menggali turas. Maka itulah yang menyebabkan pada ketika itu Ma'had al-Fiqh, International Institute of Islamic Thought, yang kebetulan saya terlibat juga secara kecil, menerbitkan semula karya-karya agung dalam maudhu' maqasid syariah. Semua belajar syariah, matlamat syariah apa? Apa dia higher objectives of the syariah? Kalau ikut mereka hukum, fikir, tetapi tidak ada asas dan tidak ada matlamat dan tidak ada bahwa matlamatnya harus keamanan, kestabilan, kemanusiaan, ihsan, itu ditinggalkan. Ini sebabnya mengapa disebut tentang, maka dibawa karya baru, karya lama, di antaranya Mawafaqat oleh Syekh Syatibi yang bicarakan soal maqasid, dan kemudian Muhammad Abu Zahra dan lain-lain. Itu dia dikupas oleh ramai yang lain, termasuk Muhammad Al-Ghazali, Syekh Al-Qaradawi dan lain-lain, ulama Islam yang tersohor. Jadi saudara, ini asasnya sebelum kita terus ke bidang yang lain. Malaysia alhamdulillah hari ini merupakan di antara gedung atau hub terutama, di antara terutama di Asia Tenggara dari bidang semiconductor. Itu antara yang terbaik, alhamdulillah. Dalam masa setahun ini, umpamanya Infineon, syarikat Eropa semiconductor terbesar, itu pelaburannya 6 bilion euro, 50 bilion ringgit. Google, Microsoft, AWS, Oracle, semua masuk ke Malaysia, termasuk dalam bidang data center dan juga artificial intelligence. Apa cabaran kita? Saya tanya Jensen, Nvidia ini antara syarikat AI terkemuka di dunia. Saya tanya CEO Microsoft, saya tanya Ruth dari Google, mau bawa AI ini, bagaimana nilai kami, bagaimana keyakinan kami, bagaimana budaya kami, bagaimana agama kami? Dia jawab, itu terserah kepada kamu. AI ini artificial intelligence. Dia muntahkan, dia keluarkan apa yang dimasukkan. Jadi kalau ilmu itu hanya masukkan dari Amerika, dia muntahkan pandangan Amerika, walaupun artificial intelligence. Kalau dari China, dimuntahkan dari China. Jadi sebab itu kita kena latih anak-anak muda Islam yang faham Islamnya, tetapi memasukkan ilmu-ilmu masuk Quran, hadis, soal nilai, soal akhlak, soal budaya, soal sejarah kita.
barulah yang dimuntahkan oleh AI itu selari dengan nilai kita. Ini cabaran kita termasuk di Malaysia. Sebab itu dalam program kita, dalam kerajaan Madani ini, yang Melajau Madani, menumpukan juga. Selain daripada mengembalikan, umpamanya kita tetapkan, dan saya bincang dengan Syekhul Azhar, saya bincang dengan Syekh Ali Jumaah, umpamanya di antara lain, maka kita putuskan untuk mewajibkan semua pelajar Islam di Malaysia dari semua aliran agama, aliran kebangsaan dan lain-lain, mewajibkan mereka membaca bacaan Arba'in Imam Nawawi. Maknanya 40 hadis itu dibaca dengan terjemahannya dan takwil dan syarahnya. Ini pertama kali dibuat dalam sejarah kita, dan kita akan mulakan sekarang. Buku-buku terjemahan telah disiapkan. Kemudian kita juga kembalikan, dulu dibatalkan bantuan kepada sekolah agama. Kita hanya mulakan bantuan kepada sekolah agama rakyat, dibatalkan pada tahun 2003. Sehingga kami ambil alih kerajaan Madani ini, kita kembalikan bantuan kepada sekolah agama rakyat tersebut. Bagi anak-anak yang menyokong sebelah sana, cuba tanya mereka. Semasa mungkin mereka memerintah, gedung juga bising-bising soal Melayu, soal Islam, mengapa tidak dikembalikan bantuan kepada sekolah agama rakyat? Kita juga telah menetapkan 40 hadis sebagai bacaan wajib. Tidak dulu, sekarang. Kita juga telah dari segi baik. Ini selain daripada mengambil anak-anak dari Ma'had Hafiz yang sudah menguasai Al-Quran dan menghafal Quran, kemudian disalurkan ke Tibet supaya dia dapat menguasai bahasa Arab dan Quran, dan dia juga dapat latihan dalam bidang kejuruteraan, teknologi, AI dan sebagainya. Sehingga sekarang ada yang daripada Ma'had Hafiz yang sekarang menjadi pilot juruterbang. Ini program-program yang kita lakukan sekarang. Jadi ini sebagai contoh untuk di Malaysia, saya kira bidang-bidang yang saya sebut tadi dalam bidang pendidikan, cabaran kita adalah luas dan besar. Jadi, tetapi soal ketegasan kita dalam hal seperti mana ancaman keganasan Israel itu tegas. Saudara, Malaysia ini berdagang dan mengizinkan kapal perdagangan Israel berlabuh di Malaysia. Sehingga akhirnya setelah kami mengambil alih kerajaan Madani, sudah sebelum itu tahun 20, 21, 22 sudah tanya siapa perintah. Kalau bicara keras, penuh dengan kebencian, kuat mengumpul orang, tetapi kamu izinkan kapal Israel Zee berlabuh di pelabuhan Malaysia. Kami pada tahun 2000 membatalkan dan tidak mengizinkan kapal Israel berlabuh di pelabuhan Malaysia. Ini kenapa? Kenapa Gus? Kerana bukan saja ilmu, bukan saja ucapan dan kata-kata, tetapi bil amal. Karena kita yakin Islam ini tidak tertegak hanya dengan laungan dan slogan dan makiamun, tetapi istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Penghayatan. Jadi semoga Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita. Saya ucap terima kasih jazakumullah khairan katsiran kepada Terbaik sahabat-sahabat semua, itu dia ucapan syarahan umum daripada Perdana Menteri kita ya di Universiti Al-Azhar Kahira Mesir. Dan yang paling membanggakan kita, Datuk Seri menyampaikan syarahan beliau di dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia sahabat-sahabat semua. Wow, dah, tapi saya percaya
ya adanya translator untuk mereka-mereka yang di Mesir inilah mungkin mendengar melalui phone dan sebagainya. Walau apapun tahniah kita ucapkan kepada Perdana Menteri yang sentiasa memberikan yang terbaik ya di dalam setiap lawatannya, usarahannya ya dengan penghormatan, diberi peluang seperti ini ya yang satu yang amat membanggakan negara kita. Tahniah. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Sekiranya Anda mau berikan sebarang komen, pandangan ya Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya tepuk dada tanya selera. Sekian daripada Alright Napa Channel, saya kita berjumpa lagi. Bye bye.